Tunggu dulu, Dek. Apa ya? Nah, Dek, mau beli squishy gak, Dek? Wow. Beli squishy yang mana, Dek? Yang ini. Yang ini harganya 80.000, Dek. Yang ini berapa? Kalau yang ini cuman 10.000, Dek. Ya udah, ini aku bawa uang. Ini uangnya. Makasih, Dek. Mana squishy-nya? Nih, sama packagingnya, Dek. Yes, makasih ya. Beberapa menit kemudian, ada orang gila. Kenapa tuh ya? Dia gila squishy kali. Minum dong, minum. Beberapa menit kemudian, ganti gaya dong. Benangnya. Hai Leo, main squishy yuk. Kamu udah punya squishy kan? Udah. Ayo. Yeay. Kok tapi putus? Itu emang sengaja, jadi kamu punya dua. Squishy apaan ini? Ya ampun, lu gila kali ya. Bukan bilang ya. Maaf guys, nggak jadi deh. Orangnya ngaco. Orangnya gila. Halo orang gila. Ngerebut orang lain. Mana layangan? Kabur. Udah, woi. Dadah guys. Sebelum kita udahan, mari kita channel. Kalau kau suka video ini, Hai guys, terima kasih telah menonton. Tolong like, subscribe, and share ke Instagram dan ke teman-teman kalian. Maaf ya, cuma sedikit. Ingat, mungkin kalau kalian nggak suka, silakan tinggal dislike aja ya. Bye bye.